Biyag ti tao. Hello, naragsak ka na yung bag nga oras tayo amin ngawan labas. Antoy manan tigayam yo, welcome to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Itagundaway, sagutan ta kayo iti compilation. Isagot mi ti compilation part 12 ti drama Biyag ti Tao. Ngamsakbay na, intay manan ituloy ti ag shoutout. Hello kani Ma'am Anita Ravelo, ni Raf Malinas, Neferima Sarmiento, Agustina Paclos, Almira Alodo, Deborah Balutok, Jackie Claro, Emilio Laron, Noel Ray, kani Ma'am Aida Rose Gina Wanogwina. Intay nga ro dendenggan ti part 12 compilation. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Oh, bakit? Apay akas ta tilangan. Naliday ka nakatugaw diti salas. Ada ka di paregot? Ay, agdaw-dawat nga ron itay ni siya iti kwarta. Taramatin na kano iti pagadalan da. Ngamawan maitid ko. Tawamot kwartak. Masya nakita anak talakay. Kasta ka di. Kat sa di nga ro din ti na. Napan ka din iti pagadalan? Saan? Aday ti silad na. Itay pengagsang-sangit. Kaasim ti anak ta. Itid ko lang da iti tangdan ko nga intid ni Nana Maria itay. Tangdan ko nagkali ti basuraan. Ay na, agyaman naklakay. Ay, makaiksamot lang ang anak ta. Ne, si kamot gayam ti masapat ko, mare. Nagsapa kamot kan, sa dino nga iti papanam. Ay na, hinawagan na kami ni Ma'am ko ni Itay. Agpalaba ka no, iso mapanak. Kasta ka di? Kat si kangay, papanamot, marihuana. Ay na, mapanak ijay balay da ko, mare, mayla, mare. Tangdanan na kano nga agdalos, gaputa di na masango. Ah, kasta ka di. Alang aron, mapan ka, tay nakmatan, mare. Buisit ti kasta nga biyag. Nagmalas mo ten. Ay, apay akas to eh. Ne, lakay, api nga agong ungit kamot na nagawin. Nabakang iti sugal. Awan na pulos tinabati asweldo. Anya kamot lino. Sa dino nga rod itan ti pangalaan ta iti pag-tuition ni Miko. Di ka madalagan. Ipasigurado kan ka mga bakak inton sa marano. Ada papanan niya sugalan ijay daya inton rabi. Anya, inaldawak amapan makitang tangdan. Ngamsi ka, inaldaw kamot amapan makisugsugal. Di ka gadi madalagan ko na. Italangan na bakak. Italang. Masigurado nga ag-triple ti pangabak ko inton sa marano. Anya? Saan wakitan nanang? Awan pag-tuition ko. Diyak maka-exam diyak makabayad iti school. Miko, anak ko. No apay ngamin nga itultulok yung amapan makisugsugal ni tatang. Anya nga ita, naisugal na amin na nakwarta tayo. Ay na, di ka madanagan, anak ko. Agremedyo ak. Inak pa'y la umutang iti kwarta kin ni Mari Elsa. Taisupay la ang ti aramatam iti pagadanan. Awan la ti aramidin na ni tatang no di agsugal. Ibagayo ngamin kuan amang sapul iti panggadan na. Ay na, anak ko. Amumot asaan akayat ni tatang mo ti mabibiyangan. Kasta unay apungtot na no palagipak. So kasto iti adda pa nagbiag tayo gapo iti pa nagsugsugal na. Alang, di mon kontraan ti amam. Bye-bye amlatan, anak ko. Bakit? Nangabakag iti 200,000. Inabak ko amin ang kwartada di sugalan. Kasta ka di lakay? Ay na, kamaudyanan na. Makalungaw tayo matan. Kuna, may pasimpak mo to'y balay tayo. Maragsakan ak unay iti dayta, lakay. Mabalin mo matati agtugtugaw. Oresan ka naman pan makitang tangdan. Dito'y kalangin balay. Amok nga agtultuloy yung tipa nagswerte iti sugal. Damag ko na nga ba kagayam iti sugal parilino. Una pare, puto na ita. 200,000 ko naman. Nasayat no kasta pare. Nagpamerienda ka nga rodan Kakaisuna na granata dito tersena. Ay kadwa na pare. No pang merienda, pasig abuti kwartak. Una ikan pare. Kinapudno na or-orayak lang ni bakat ko tamapan kami di ili ha? Mapan kami man nag-purchase iti simento kan darat kay lando.
Tay patarimaan mi ti balay mi. Nasayat no kasta pare. Ay mo na pare. Makabalik kami mo iti concrete ama ko na. Iswan, no syakti ka. Isarding mo ti panakikon construction mo. Kaano ka pa bumaknang iti dayta? Anya? Naimbag ti sugal. Ta isi mani ako nada. Unay mo ni Parilino? Ha? Ne, apay lakay. Ay, nangabaklay ti sugal. Ngamkas dyan ti pa nagsasauna. Kabalan na pa yan ti mang pabay ni ti tao. Anya? Oh, siya anak. Apay akas tati lang managawid. Ada parekot mo? Pinabainan ni Miko iti pagadalan, tatang. Anya? Imbaga nakanayon ka no aday ti kawis ko. Sa anak ka nung agsuksukat. Anya? Imbaga na ti kasta? Ay unay mo tenday jay nga anak ni Marijuana. Nakunana pa ang mamirmiraot tayo ka no. Ah, Kasta una ya pa nang ibabain na kanya kitay. ala, bayamon anak ko. Da kami ti makaamo ang makisarita. Bayan yun, tatang. Ang mga no isuladay tati saan nyo ang pagkikinaawatan. Ne, si kamot gaya, mare. Anya ti gagaram, tay may ka? Kwa, imayak ta kayat ka makasarita, mare. Makasangsangit namin ni siya ang anak ko ang naggapoy di pagadalan ni di kalman. Ta, kasta unay ka na pa nang ibabain ni Miko kan kuana. Kat, putnumat ngamin timbaga ti anak ko. Ha? Imbaga ka no ni Miko, ang mamirmiraot kayo lang. Kat, putnumat. Apay nga kasta kamatan, mare. Idi saan pa'y arim mga itibiyagyo? Saan kayo matakasta? Ay na, mare. No marigrigat kami idi laang daychay. Saan itan? Oh, kita man, nakapabalay kami. Apay, di kay kadi makadlaw, ada kayo laangan tinaidumduma dito'y barangay tayo. Iso asana rumbang nga agsakit tinakam yun. Gapo iti imbaga ni Miko nga anak ko. Gapo tapod numat. Anya? Oh, sigamat nga ti masapat ko, Elsa. Sa di ti papanam, nasapa ka? Kwa pare, mapanak man makitang dan ija yan datatakarding. Agpamula ngamin ita itinatang ija bangkagda. Kasta ka di. Sikat ay ayabanda. Kaputasan dan ang maayaban ti asawak. Awa na. Noy naldaw latan nga di bangkag, dayan mo. Ha? Gumisit ka siya, pare. Gamay lumad ka, bay. Ayos lang pare. Tinapatag, legal at trabaho ti pagtataudan ti kankanan mi. Saan nga illegal? Anya? Ti ko namkit di ako. Agpatingga kay langit ti kasta panggidan. Ti makitang tangdan. Ani, madinsamot tan ti ibagbagam pare. Saan da kami kumamot nga uyawan na kasta, ha? Gaputa kastoy lang ti trabaho mi. Kastoy mo ti trabaho iti kalabas, Idi. Ang masanitan. Gaputa doon ti kwarta mi. Ay, unay mo tan dagi nga agasawa. Nagdakkel ti nagbaliwan da manipod rimang ay ti biyag dalakay. Talaga kasta ti biyag bakit? Tinapatag. Uray niya pa iti sasawanda. Saan tang agpaapikto? Gapit pa nang tagtagibasit da kadata. Wan matkit di Angamay na makapasair mat namin no daduma ti panagsasauda. Kunamlan sanda nagtao di ti kinarikat. Bayaminan. Tinapatag. Nagbanlugan tatikan kanin tayo. Sana kas kadakwada. Nagtataod iti sugal ti papaunag da. Aywan, nasabat ko ni Mari, Wana. Pinansin ko ngam di nakmatin kan no. Kaslawan nakita na. Anyangin nga rod, kat namin pinsan mo ta nagbalaw ti ugali da. Manipod medyo rimbang ay ti biyag da, gapo iti sugal. Ang tandaan naman da ti bakit. Amin na banag, agtawd iti sugal. Kat kalata mapukaw. Nang runa, nukas kadakwada asaan ang nasaya ti ugali da. Ay na, Mari Elsa. Dandan hindi ka nailasin. Apay nga kastamot ng tilangam. Nagngisit ka matan. Ha?
Siguro, naggapo ka manin anak kitang danan niya. Ay, wen mare. Anya ngay nga ron. Kat day tamat lat pagtataudan ti pagbibiyag mi. Ay na, no ibaon mo mat nga tangamin ti asawam nga agsugal. Itikas na, mga bakmat. Tapno rumang ay mat kan ti panagbiagyo. Itikas na, saan kayon amabilbilag iti init? Anya? O, kita man kada kami. Biglang yaman ako na ti Tagalog. Ay. Pasensya kan mare ang saan mi ama aramid iti asawak dayta. Sige, labasan kan. Napalabas ko ni Mariel sa itay. Ay na, danda ni Jack nalasin gapo iti kinangisit nan. Anya? Inaldaw mo't ngamin amapan makitang dan ijay ayan da tatakarding. Nagpadandan na nga agasawa. Nangisit dan ka po iti panakitang tangdanda. Ibagbagak ngamin kin ni Mariel sa nga ibaga na iti asawa na apadasan na mo't yagsugal. Ang maging didimat. Di aganos da amabilbilag iti init, iti inaldaw. Makaanos na pa ita ha? Ang aminton maumadan ton. Sigurado. Adalan mo't lang ni pare Pedro ti agsugal. Sa di naman ang tipapanan nyo, pare. Domingo ita, pare. Inka makimisa. Kaya may sa aldaw ti panagina na. Adula amin dayta, pare. Anyang iti maipay na dayta. No ti panawon ko amapan ija simbahan kat mapaanak lang makisugal. May mayat pa eh. Anya? Uy, di ka kumamit agsawi ti kasta, pare Lino. Pugno mo ti magbaga, pare. Awan magana beauty dayta kararamidan nyo. Makimisa? Oho, awan lat amok ditan. Anya? Ay nananang, tatang, nabuyak itinyos itay. Ada sumangpot a bagyo dito lugar tayo. Anya? Signal number 4 ka no? Ay na, pakadanaga mayan ako. Uray pa'y kapipigsa na bagyo ti umay dito lugar tayo. Sana basta-basta madadal ti balay tayo. Kita man? Pasi kasi minto? Husto ti ama anak ko, nga oray pa'y ti kapigsaan abagyo ti umay, saan ang madadaal day ti balay tayo? Saan akas iti sigod ang masapul abambantayan tayo dagiti agtudtud, ken dagiti itayab ti angin? Ang nanang, naskin latang agridam tayo. Gaputa di tayo amo ti mapasama. Naku na ti TV a super typhoon. Super typhoon? O super typhoon dita. Di ka matanagan ko nakmat. Natibkir ti balay tayo. Nakabutbutang, super typhoon ti sumangpat, nabuyak iti news. Wen ka nung harod anak ko. Nakabutbutang nanang, ang mga noan niya pa'y ti mapasama kada tayo dito ay. Sapay kat signal number 4 dito lugar tayo. Ay na, ti kasayaatan nga ramidin tayo. Agkararag tayo. Oray kastoy lang tanda kasasaan tayo. Kung oray kastoy lang ti balay tayo, awan imposible iti apo. Nulaki ti tagtalog tayo kankwana. Di na tayo baybayan, anak. Una nang, dayta ti aramidan tayo. Ay nalakay, kasanutay itan. Itay pa'y nagpigsa ti angin kan tuto. Ano nga pa isa? Apay ngay. Inimot mo tan amargahe ti arubayan tayo. Ay na, adun ti danom anak astrak dito unag. Miko anak, ikagumaan tayo ti rumor dito eh. Ang mga no agtultuloy lata ti angin kan tudo. Kat saan tayo na makaruar? Sa tinong iti papanan tayo, nanang. Mapantayo ijay ayanda Mari Elsa. Imbag ijay ta adayo da iti karayan. Saan adumanon ti danom ijay ayanda? Alain tayon. Mabit lang ah. Kasanon dagiti usar tayo. Ay nalakay, di mon panunutan dagiti agkakangina nga usar tayo. Tinapatagkat makapanaw tayo dito itamat laang. Nakabutbut ang jay danom ti karayan. Ang mga nuan niya pa'y ti mapasama kada tayo. Nagtalinag tayo dito eh. Nanang, nabasbasa tayon. Ala, agawaan tayo ti magnaanak ko. Dandani tayon ijay ayanda ziya. Ang mga nung nakaro-karo ijayanda. Kaputapan aulang ti bubong ti balay da. Saan mo't siguro lakay? Ala, agawaan tayo. Mare, agyaman nakgapot ang pinaunag na kami dito'y balayo, ha? Ay, awan na nyaman na mare, si kakit dimat. Naimbag kayo pa'y, ta saan kay ana-ano dito eh.
Ngamda kami. Nang rugi itayan anarga ay jay daga ay jay likod ti balay mi. Ha? Ay, kasta ka di, Mare? Ay na, kaasi ni Apo Diyos. Saan kami matanan ano dito eh? Uray kastoy laang ti balay mi. Agtudtud ang pagyamanan mi unay. Gaputasaan kami analayos. Kan saan mo tanay tayab ti bubong mi, Mare? Mare, Kan may sa kabayatan tinaping sa Abagyo. Nagkarkararag kami asa nga pamilya. Iso amamati akadi na kami binaybay anti Diyos. kinapudno na mare. Kas na unay tibain ko kan ka. Gapo iti saan anasayang at ngayon pakpakitak idi kan ka. Ngamita, da kayo lat na tinagkamangan mi. Mababainak kan ka, mare. Pare, kinapudno na. Mababainakin ka. Ha? Amo ka pasig nga kakasakit asaw na gitimbal balikas ko iti kalabas. Angam, pinastrag da kam latta diti balayo. Awan da jay, pare. Pakawanan na ka, pare Pedro. Pagbabawiyak lagi tinararamid ko kan kay di. Nang runa, ti panang tagtagibasit ko kada kayo nga agasawa. Pare, awanan da jay ko nakmat. Tinapatag, kat nakaamiris ka. Saan ang pud na dito eh? Sana po na dito Pare, awanan ti balay tayo. Naiyanod amin na yun. Ay, kasano tayo itan? Nawa na pulos tinabati ka na tayo. Kasano tayo mangrugi man na? Mare, Mare, awanan, pare Pedro. Awanan na giti na ipundar mi. Inyanod amin ti danom. bueno gagayam, ditan tinagibusan, ti pakasaritaan, dito'y darama tayo. Romay, agtapos itan. Mga nunalipat am tipitsa itan, nakaw. Ah? Yawat mun atay para kada ka may kandidatang mau. Wala nang. Sag 2,000 kayo kung itatang. Ya, awan na yun nan. Day tapay lati maited ko na tada paggastusan mi iti asawa. Apay, agpagpagatang manan iti baro abag na jay asawam. Uwinaw, agpareban manan. Saan nanang? Agkasangay di anak mi inton umay alawas. Aghanda kami ure basait. Gumatang kami mat iti cake. Puyotan di apo kuyaw. Na, ay na, di kay ka di gastos agastaw sa nakaw. Narigatan, di pa nagbiag ita. Aginot kayaw. Uray saanan day ta, handa-handa. Adula amin. May bayan yung day ta. Hagan may sa, saan mo mutang putot day anak ni Bakit Mau? Apaya gastusam. Ha? Agruam mo't nagijay nga aginan. No apay mo ngamin nga inasawam day jay apapaay. Disgrasyada. Uray da tayong tulatan nanang. Tapno saan nga agpasugnod di anak mi. Anak miga! Anak mo ay day jay. Suman mulaang. Anya? Kenapay? Di anak ni Rowena katimapat patulukan. Sana ipatangkin yumot ngamin na di kay aghandan Nanang. Sayang lang ti pakpakan nyo kadag iti tao. Imbis nga itadyo kumakada kami iti amayaw. Ta isupay mo't ati paggatag may iti naimas asidaon may. Agam, nalala. Magbagaan nyo ngamin di anak yaw. Ibagayaw. Ta uray sa anan nga agselebrar iti birthday na inton sumarunaw. Gastos laeng dayta. Nangasawan tumadagos ni Rumay. Uwang nga ruda. Tay jay kat ababaen ti may ranranaw iti mat-mat gedan jay anak ta. Uray ko ma, no balasang da jay ababae. Idi nasawa ti anak ta. Uray kumano da trabaho na kunam. Hanggang para balay mait. Saan mo't makatulong iti anak ta? Uwang nga ruda. Di payla sinaan ni Romy day jay manugang mau. Manugang mo Ha? Ni sinay day di ti kayat ko manugangan. Ngayon saan mo't akinayat ni Rumay. Aho!
Anya mo nga minday dyan nga irit-rito mo't iti anak ta. Nye. Sikan sa mo nga minday kursunada iti day jay asinayda. Ay, agtal na ka man, tila lawlaw at mabakbakatan. Di kan sa magaw-awi din dyan lugar yaw ruina. Agawit ka mo't tayong kasarungkaran dagiti dadakil mau. Agbakasyon kayo iti anak mau. Intun makabakasyon ni Romy iti trabaho na, tatang. Apay, masapol na ka doon dyan nak may agbakasyon. Di mo aya kabalan nga agbiyahe adak-da kayaw. Tatang. Agbakasyon kayo mata. Ang mga nusagsagaan dati panagawid yaw. Agbakasyon kayaw. Oray, 2. Uno, 3 bulan. Natulungan pa'y madagiti dadakil mo ti trabaho dahi jay. Tatang? Agsao ka ay sana puro tatang tisong bamaw. Uwan, tatang. Agbakasyon akto no madanon. Ay, di mo nitantan. Agawid ka itan, uno intong bigat. Kada kami mo takadwan ni Rome, no agawid ka. Kaduan mi payla dito'y balayaw, no kaskasanaw. Ay, nagrigat na talaga ti awan nagadalan na anya. Eh, wala. Awan pangalan ni ti kwarta, tawan pensyon. Nuli ka agmula, awan pangalan ti kwartam. Uwan nga road. Nagkasat na talaga dagiti di adal. Ta inton bumakay, ken lumakay da, agpensyon da. Uray agtugtugaw da. Makaawat dala ta iti kwarta. Ang datangay, hay, nga. Naimbaglagan ata damo ni Rome nga anak tamang tultulong ka data. Nga rod tilaang maday, nang asawa ki din. May mayat ko man no, nagbaak laang ay tapno awan pampanunutin na, suportaran na. Sa nabalay, tasanda nagkasar. At dapay gundaway dangagsina. Sa bagay mo ki di Ngamadlaw mga ayaten unay ni Rome ni Ruina. Kasanungay ngagsina dagijay. Ha? Ada siguro ipakpakanday di ang babae iti anak ta. Iswa di na masinaan, lakay. Uwang nga rin. Ang imuray no kasta, data ko maati priority ni Rome suportaran. Saan ka tadagijay nga agina? Adi na makapkapinanaw, aha? Una? Ha? Padasin na ti dimangtid ka na ta. Ta isidir ko amin. Rigrigat ko idi impas nga ikaw. Aging ga adim makal. Agasam, tanda ni ak natayan ang ipas nga ikan kuana. Ta narigatan ako na. Kat idi ubeng ni Rumay. Apaw, nakapampambar nga ubeng. Kanayo nakamapuyatan iday. Ta agpat-pat na nga isalsalak. Nadupay. Rigrigat ko kan kuana. Iswa rumbeng laeng at tulungan dataitan. Tanay, lumakay kan bumaketan. Bakit? Marabyanak nga agawid ita Tag-overtime makagpasada. Ala, agsasarunon ti pa nag-overtime mula kay. Naurnungan kan iti puyat. Kabaalak bakit? Uray di kan ag-overtime. Taundas mo't apagbiag tayo ti matmat gedam iti agmalam. Ay, kurang bakit? Nang runa, agpanpanayon datatang na ng itit-itit kong allowance da. Ay, pasensya kan bakit no mabingbingay ti matmat gadak Awa mo gamin sa bali amang tulong ka dagiti parents ko no di syaklaan. Kasi da kahit. Awa mo pangalaan da iti kananda. Tasaan damot ang makatrabaho. Awan mo't problema iti day talakay. Maawatak. Syakit diti agkid daw iti pasensya atan Dua kami iti anak ko nga itagtag gadam. Mababainak unayan ken kalakay. Ay ayatan ka, Rowena. Iso patpatgak mo ti anak mo. Imbilang kon, kaspud nung anak ko. Ay na, di yu pwersaan ni Rome. No talagang awan maitid na kada kayo kabagays. Masyan kayo kumamati jay ka anak ka. Ay, saan may apwer-pwersaan kabagays? Palpalagi paklaeng, tanay, damag ko katagob overtime ka na nga agbibiyahe. Ay, rumbang la na yunan na ati itid na kada kamay. Awam mo urnungan na kay, taawam mo anak da, kan ni bako na. Kat,
Amang ano jay suman na ti yurnungan da iti pagadal nantaw. Ay saan? Saan na mo kapin ano na dyan nga ubay? Da kamay adadakil na ti ipangpangrunan na tulungan. Takadaraan na kami. Nga, dagi jay nga agina, di nakapkapin ano ida. Nang runa day jay asyuman na. Ha? So di ka man sumanaaw no kontraan na tumutlaang kabagay. Nasaysaya atan. No, ikaumula ang tangiwat mo. Nagatayo mo ganti balay dyan nagpatulog ka niya. Kapilitan nga tulog tulad ta, katrabaho ni a driver. Nagtulog ka bagiti pa sa iyaros mo iti papananda. Sana magaling nga agpili kan may itiugan may. Sapay pasalog mo dati kalsada. Ay, magatito ka sana. Ay, apay ngay, awan mo tan preno tinugan ko. Tsak may tulong ti mo ni Bella. Matinaga ko ni Tirangges. Ay na! Anak ko ay... Rumay! Anak ko! Abayap inanawan na kami iti amam. Abaya na basama ken gatikas to! Anak ko! Anak ko aya! Rumay, anak kau. Pat ganda ka unay anak ko. Saan na kami kumapampanawan? Nay, Marigat anak. ay, Anak nga umakis. ay, Bayan na. Tunaw ka pa dito. Umay ka. Nagsakit di pa ng panahon kada kami. Ngamawan maramidan mi. No di ti mga klon iti amin. Agri ka talaga no. Libat-batag na kaunay. Umadaw ka man dita abay tilongon si Carwena. Nanang, di ka kundi sangit dita. Nabasol mo ti ipapatay ti anak me. Pinilit mo siguro ang nag-overtime. Dati kayat mau, adwa kwarta ti remit na ken ka. No saan na nag-overtime, saan kuma na pasama ken kwa na ti kasjay. Saan na pudno day tananang. Pudno! Iswa pumanaw ka dita. Di ka man naging sa sangit dita. Tamasurunak la makakikita ken ka. Ha? Di na kumapot pagatapan iti dakas na. Kamalagbulag to kayo. Lap-lapdak ti anak yung overtime. Isu ti ang pilipilit. Ha? Di ka nagsaupay. Ala, pumaraw ka dita. Tayong ka tumulong agluto dyan kusina. Siyak, tiyag tugaw dita. Naitabo ng ti anak may. Kasano ngay ruina. Agawid kayo na ije lugar yaw to amatan ti anak may. Ha? Saan kayo mga anak kasar? Kaya saan namot apoto ti anak mau? Uray kumano ada anak yaw. Tapno ada kumamot pakalaglag ipanmikan kwa na. Agam di mun sa mga min kaya tiag sikog iday. Naimbagkan ka ata ada anak mau. Ni Rumi ngay. Hindi mo pa impayan may uray may sala ko mga anak. Nabayagan akayat mi ti maadaan iti anak ko ni Romy, tatang. Ngam, saan kami mutan na paraburan? Kasano nga, Ruena? Magawid kayo kadain, ijay lugar yaw. Agbakasyon kami pala siguro, nanang. Agnaid kayo kit di ijayo na, tanay. Awan mo't pag nagdan yun dito. Ha? Day di Rome, tinang ipatakdar iti balayaw. Iswamin, tinaggastaws. Awan pulos intultulog mo. Tawang ka nga ro trabaho. Uwan, nanang. Amok day ta. Pasensya ka na, Ruina. Saan na kayo apapapanawan? Angam, dakdakal ti karbangan mi iti balay day di Rome. Ta anak mi ka nga raw. Wan, husto ti asawa, Ruena. Awan karbangam iti balay day di Rome. Ta, saan kayo nagkasal? Iso ada kami, ti agnaid iti balay, ti anak me.
Nanang, nana, di ka man agin sa sangit Rowena. Aklunan tayo kumati kinapudnaw. Saan abalay ta, ubing ka pa'y. Patsek, makasarakan to pa'y iti sa bali nga asawaam. Pakiasawaam, kunakuma. Makiasawa ka pa'y. Tapno, da katulungam mang padakal iti anak mo. Sige, nanang. Tatang, agawit kami. Ngam ikanda kami kumapay iti pawayway amang yimpaki kadagiti kagawaan mi. Dagitay labado yaw, tiyimpaki yaw, ah? Sana tila balbalkutan yaw, ayaw awid. Una yun ti kasta na may anda kada kayo manang. Nakakaasi kayo matiti ka anakak. Ala, bye-bye am idan, Maysa. Pudno mutkit diti imbagada Awan karbangak iti balay ti anak da. Tasaan kami anak kasar. Ay, anyan. Ala, sana bale. Adamot ti balay tayo kadananang. Agnaad kayo manan dito'y When ading, kat ipamaysak ti agsapol iti panggadak. Tapno makatulong ak kada kayo. Ay na, saan ada kami ti panunuta manang. Tikit di anak mo. Kat ikarik at tumulong ak para iti panagadal ti kaanakak. Agyaman na ka din ko. Gamjak kayat nga iasa amin kan ka ti masapsapol ti anak ko. Taagur nung kamat para iti masakbayam. Aywan, kumustan jay nobyong? Nabayagan na nagsina kami manang. Nangasawa na iti sa bali. Kasta aya? Kaslawan mo ton plano ka maki-boyfriend. Iso at tumulong aklangan kada kayo manang. Agyaman na ka din ko. Pasensya kan ata ni. Si kamot ti ada trabaho na. Naimbag tulangan ano makasapulak matan iti panggadak ading ko. Kahit, kasano nga rod ba kahit? Duwan ti balay ta. Pag nagdanta ngayon, Ay kusag kay sa tapayla iti balay laki. na! Ay, Siyak dito, tasi ka ijay balay, day di rumay. apa yung sinatan? Ay kagsi na tala iti pagnaudan Kan sumagmamano nga aldaw day ta. Masapol nga adaag naud ijay. Tapno saanin nga sublay dagiti agina. Ay, wanan niya. Kan inakto kasaritan tay manggatang iti balay day di Rome. Tapno may lakutaan. Manang, talaga ka di adisidido kan nga agabrood? Wen may sa ading ko. Ket pangaasim, tadi na kumaupayan, tani. Aprobado amin ang apapeles ko. Flight ko lang ng tour urayan. Ay, anya nga rod ngay. Adda ditan. Nusyak lamay sa. Ure di ka kuman umadayo manang. May kawa kami anawan ka kaduami diti balay. Kan, andamot na talga da trabaho. Makatulong ak kada kayo iti anak mo. Saan amabalin amang namnama kami latan iti tulong mo ading ko. Masapul mo't nga agagawa ak Habang napigsaak pa'y nga agtrabaho. Agan pa'y Tano makaurnong ak to iti pangrugyak nga agnegosyo. Agawid ak ton. Kan, jakon agabrod pa'y. Lakay, kwartam man. Naipusin na. Na, nangusaram nga iti kwarta. Kaawan mo't ginatgatang mo dito'y balay. Kasi ka, nangusara matiti kwarta. Apay ngagdawat ka kanyak. Naipaabak ko iti sugal. Nagpadata. So di nakungungtan. Tapno di ka matungtan. Hay, awang nga rodon atay naglakwanta iti balay day di anak ta. Nakimus amin ay. Haywan nga raw. Pangalaan tangay iti igatang ta iti kanon talakay. Ilakutan ti balay ta. Taintag na eden iti probinsya. Pag naudan tangay ijay. Ado ti pag-squatteran to ijay.
Hello, Manang. Kumusta kan? Hello, Ading. Ala, the good news ko kada kayo. Ha? Anya day ta, Manang? Aprobadon ti papeles ko. Ag cross country at ijay Canada. Ha? Talaga, Manang? Ala, nagpintasan nga damag day ta. Wen, Ading ko. Ayabam dananang kanti anak ko, Takayat ko ang makasalita, ida. Ibagak mo ti good news ko ken ko, ana. O sige, Manang. Apaw! Nagdakol ti ipapaaramid jay kabsat mo abalay na anak ko. Wen nga rod, Nanang. Balay day ti ka anak ka. Ayam po, makasangit ak itinakaro aragsak ko. Yang amin, jak malipatan ti panangikulasay da idi kankwana. Kaputa awan makukwata na idi. Tinagibasit dagiti nakaikamangan na. Ang ita, napintasan ti biyag di kabsat mo di Canada. Wen nga rod, Nanang. Talaga anaayat unay ti Diyos. Ngamin, aywanan na dagiti tao may dadanas, wano may ruruman. Kat may ni Manang apinaraburan na itinabuslon a bendisyon. Ading, Nanang, ala kunti anak ko ha. Ay na, maladingitan na tamaya dayon ti ka nakakada kami, Manang. Maragsakan nakmatlata para kada kayo adwa. Ay anak ko, agan anad kayo adwa ijay abroad huwain. Ay di mo ko mabaybay anti apo ko ijay Uwan Nanang. Balong, agsingsingpot kay Jabroad, wan. Wan, auntie. Agan-anad kayo matad dito'y kanlula. Wan, Balong. Da kayo kit di kininanang mo dagan na iti papanan nyo. Agadal ka na yung bagi chay, wan. Wan, auntie. O alala, agpulas kayo. Tayin tayo pa'y agpasyar. Kabayatan ti kaadami pa'y laeng dito'y iti anak ko. Ag-unwind tayo man? Intayo ag-beats. Balong anak. Ayan da lola kan antim. Apay ajak makitay da. Dagi jay daman aglang-langoy da. Ay, kunaklano. Anyat na panandan. Maasyan kayo, itikas ka na kami. Awan pa Ha? Adda agpalpalimos nanang. Lakay kan bakat. Inak ikan idati kwarta. Nagsingpit ka matin anak ko. Amom ti tumulong iti pada matao. Kastamot gaminti kanayon nyo nga ibagakan auntie. Wen anak ko, kasta ti rumbeng. Uray basit la tulong. Kabsat. Mabit man lang anak ko. Kasla mabigbig ko dagiti agpalpala maalakay kun bakat. Kasla dagiti dadakkel day di tatam aromi. Ha? Umay kanak. Asit gantay da. At agbless ka kadakwada, anak ko. Ay na, da kayo daytan, Rowena. Ay na, ay, pimentas ka ba, hindi medyo limukmag ka, balasang ka. Agyaman na, nana. Ay na, isuday tuyan, di anak mo, Rowena. Uwen, tata. Agmano ak, lolo, lola. Ay na, nagwapo mo to'y anak mo, Rowena. Limukmag pa'y. Thank you, lola. Kumusta kayo, nanang, tatang? Pasensya kayo ngam nanang ken tatang lata at iawag ko kada kayo. Taday tamot ngamin tinakairwama. Ay, Jesus, balasan ko. Madlaw nga sinsadon tibiyag mo Nadamag mi nag-abroad ka kanaw kat nabayag ka iji Canada. Wen tata, ket umay ko alaan to'y anak ko. Taikuyog kun iti pagilyan a pagtrab-trabahwa. Ay na, naimbag ka pa'y balasang ka. Mayatan ti biyag yaw nga agina. Alam da kami nga agasawa.
Awanan ti umisaw a pagturturungan may. Manmano kami pa yan amangan. Awan mo pangalaan may iti kanon may. Iso nga daytaw agpalpalama kami. Dumuna ta adumot ti sakit mi nga gasawa. Apay, jay balay yung ngay nanang tatang. Awanan ni. Inla ko men. Pati di balay day di Rome. Anya? Ay, pakawanan da kami kumaa iti kinaulpit mi iti ken ka, Rowena. Ay, mababainak ka nakaw. Ay, uray siyak. Mababay na kan kabalasang kaw. Pakawanan na kuma. Awan ti rumbang nga ikidawan nyo iti pamakawan, tatang, nanang. Ta saan kayo aginura? Saan ang nagimula iti sakit tinakam kada kayo? Ay na, ay, nagsaya at kaatao, Rowena. Adtoy, ikan kayo iti paggatang nyo iti kaninyo. Kan pagpa-check up yo. Ay, nagyama ka ni balasang kaw. Dakala tulong ka na kami na itaw. Ay na, adaw, ti pakaaramatan da ito'y akwarta, balasang ko. Tingkyaw at talaga. Kan, ibatik ti contact number ko nanang, tatang. Tano ka sa pulan nyo ti tulong, awagan taklaeng. Di kay kumagbain ang mga awag kanyak ha. Ta si dadaan naklata at tumulong kada kayo. Ay, nagyamang kami balasang kaw. Ay, agyaman kami, Rowena. Nagsaya at talaga ti panagpuspusom anak ko. Agad, ulitin mi ati agkid daw iti pamakawan kin ka. Awan anyaman na kanyak dayjay kunakmat nanang. Lipatin yun tinapalabas. Ta mga barwanan tayo manen. No nasaya ti panagpuspusong patgan ti Diyos dagiti napintas a planom. Ngam naman naging bubukod ka, pasig a didigra ti dumtengken ka. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Kaya yan ni Tata Julio, tatang. Ay, agtala ka! Ni Julio, tirong baga pakiasawa ang tabak ng dayjay. Ngam, tatang. Ay, napintas to ti biyag mo, iti sidong ni Julio. Agbiag kan to, akasla doon niya iti pudir na. Iso makikalay sa kakin ko nanay. Kaya tatang. Ay, sana natang kan ti ulom manay. Basta makikalay sa kakin ko na. May sala kumatisaw. Manay, umay ka, agdatan tarabiin. Sige. Umuna ka na maturog. Sumaron wakto. Saan kan samot ang naragsak? Kalkalpas ti kasarta. Umuna rabi ita hanggang nakalidliday ka. Saan? Nasakit lang amin ti ulok. Ay, ilutak ti ulom. Saan? Na, At adang agsakit no mailot-ilot. Umuna ka na maturog. Ta sumaron no akto. sana ka makaturog no saan tangag kaamay manay. Alan, umay kan. Tayo ton bigat katiyawid ka ni Jibalay ko. Ala, maturog kan. Saanak pa yan makaturog. Agtugtugawak pa ilang dito eh. Manay, umay kakit din. Di ka di makauawat! Ha? Manay, anya tayo ta? Awan, tatang! Sige. Ah, Agit tatang nga rodan. At na kang aminan ah. Ay, ayatan ka, manay. Nagirot ti panangarakop ko kan ka. Arakupan nakmet Nadagaang. kaya't mo tapay-payan ka. Saanan? Ah, Maturog takit din. madamdama pay. Makaturturog ka ka din. Win nga rod. Madamdama pay. Manay, ay ayatan ka.
Pilit na tatangkan na nga daytoy alak kaya palo ti palasawa. Saan mo't nga rod nga isuda ti makikaida? Ay na, bakalaksan daytoy alak ay. Pagtala ka man. Di kag sangit-sangit na kasta. Pagimbagam ti pampanunutan may kanina nang mau. Apay rubo na ka. O pagsayatan mo ti magbagamay. Agsagan na kan, tayawin na kan ni Hulyaw. Ijayan da kalabalay na ti pagnaadan yaw. Ay na. Anya ngay nga rod no maisina kan kada kamay. Dayta nga rod kat. Nasagit tinakam ko amang panaw kada kayo, nanang, tatang. No apay ngamin nga impaasawa da kadagos. Kadyak kumapay kaya ti makiasawa. Di tan tumit la ti turong na. Nasaysaya atin na ni Hulyo ti pakiasawam. Ngam tay makatumpong ka ti tay ti di mo am-amaw. Kaya nagalas ti ugali na lalakay. Ay bag ni Hulyo. Tadalawa ti nagana. Ada pa'y lugan na. Dakil ti balay na. Di abroad dagiti duwag anak na. O anya tamaw no ala da kantoy di Amerika. Amumay ti kinarigat ti panagbiag tayo nakaw. Uray ko mano nakaadal ka ngam sanay. Dayayal, pinagandaran ni Julio ti lugan. Kapagkain sa anak ko. Malaos to daytan. Ikagluganan. Ah, bakit? May kan, tay palugan tati anak ta. Wine! Mangan kan manhay. Naimas din dasar ko ataraon. Nalae ngagluto ti babaw nandito balay. Saan ka mabisin? Anyat kayat mo akanan. Awan, nabsugak nga rod. Anyat imbusog mo kadi ka matnangdangan apulos. Oray merienda la kuma kadi ka pa'y nangipaunag. Awan ganas ko amangan. Apay ngay. Basta awan ganas ko nga rod amangan. Kasta. Di napasbastusan na kasta. Julio, di mo musmusan timak. Sana siya ti pagpungtutam. Tamaibos ti pasidyak iti kasta nga aramidam. Julio, Pagkipot ka. Agyaman kakit di tayo kasar ka nga ure mamirmiraot ka lang. Diyos ko. Nagdadakal na diti mata na. Kabut-butang gayam dito yung tao na makaungat. Mangan kawin no saan, ha? When Julio, mga anak ko na. Masikog akon, Julio. Okay. Apay nga rod, saan ka naragsa ka mang ipadamag kanya ka masikog kan? Kwa. San man na? Madilang amin tiriknak. Tati amok. Nasingput ka. Ngam sumagmamanupay la abulan ang nagdenata. Ngam nagbaliw kan. Nauyong kamit gayam. Basol mo matlag no apayan na uyong ak. Masurunak iti ugalim apakipot. Aywanam ta si Kugmaw. Di kag bisbisin. Tapno sana mairaman nga agbisin ta si Kugmaw. Nawatam. Uwen, Julio. Kili, anak. Adda pa sa lubong ko kan ka, anak ko. Ha? Anya data, papa? Dahito man, paborito mataraon. Hamburger with soft drinks. Adda pa chicherya. Mangan ka. Wow! Thank you, papa! Julio, sana nasaya at iti salon at nukasta ti kanayon nga ipakpakan mo kan ni Kelly. Apay sabidong ayaday tata, sana nasayat ako na manay. Makadadaal nga rod iti salon at nukanayon ti kakasta akan kanen na. Nakasao ka man. Sikaya ati gumatgatang iti kanen na. Uri may sa piraso at tsukulit kat di mo pa'y may gatang ang anak mo. Nagsasao ka kunamlan si Katibos, Kung na sino ka? Apay, si Katibos iti da ito ay pagtangan, Nakado ka manan, Julio. May sapay laang timbagak. Nakasanga pulo kan iti na ibaga. Kahit. Anya nga ron, ti kahit mamapasamak nga. Papa, mama, aga pa kayo kadimanan. Wen! Bayam! Ta sumapulak tumot iti pagtrabahwak. Tapno di ka sumanao akas ta. Amo ka! Baknang ka! Idinto ta siya kat pobre aklaan. Julio, agsarita taman.
tangay dandan ni inal daw mutten nga agapata. Apay no, agsinatalangan. Wow. Tas si kagayam, ti kumarit kiti sina, ah? Ay, kadwa na. Day talakayam. Sina no sina. Ngam no damadamag mo sa bali nga asawa. Di ka kundi reklamo, ah? Wen! Awanan bibiyang ko kan ka. Basta di na kumamutten bibiyangan. Ay, agpanunot ka na imbad. Di ka agdarasudaw sa nakaw. Basta man dya ako, nanang. Nauma akon iti ugkali day dya ahulyo. Pudno asa anak akab kabilan, nanang. Ngam ti emosyon ko, ti maparigat. Kahit kasano nga roda na nakaw. Dya kayat nga ibati ti anak ko kini Hulyo. Iso adi ti balay ti pangibatsak iti anak ko, nanang. Makigasang gasatak ijay syudad. Maanusam nga tati trabahom dito ay. Medyo narigat. Ang dakal ti datong. Kunaknoan niya at trabaho tinyawag mo kanyak ngam. Club mo dito eh. Ay, napintas ka may laeng. Para ayab ka lang kadagiti customer. I-assist mo la ida. Ah? No kasta. Sa anak nga agpa-i-table kadagiti customer. Si Cameron. Amom, depende la daytan. Si kaano kaya't mo ti agpa-i-table? Mabit lang nga. Kasaritak ni nanang ko. Isuto yung mauawag. O sige, mapan ka pa ilang arod, iti rice rom. Tapno mangag mo ti inam. Hello, nanang. Ay na, anak ko. Ay, sana kami paturugan to'y anak mo. Sangit na sangit. Sikat isap-sapulod na. May pa'y sinukon ni Julio. Ngam di na kaya ti sumurot iti amada. Sika may tisap-sapulod na. Ibagayo ta agawid ak tumatlaang nanang. Ay, kasarita man ah. Sige, nanang. Hello, anak. Hello, Mama. Kaano ngay nga gawit ka? Anak, agawid akmat lang dagos. Wan. Agawid ak tuwan. Ala. Di ka nagsangit. Sigati kayat ko kay da, Mama. Wan, agawid ak to. Manggad pa ni Mama. Wan. Basta gawit ka na. Sige, anak ko. Ala, babayan. Wan. Ala, maturog kan, wan. Basta ti panunutem, adaak lang iti abay mo. Ah? Sige. Bye, anak ko. Ti anak ko. Wow! Nagmayad ti music. Oh, kaalaak ta music. Wow! Come on, partner! Sumala kayo mat ngamin ah. Loko kayo ha? Buy-buyaan dak matlatan. Hoy, halay! Gusto ba ikan? Ika kanupa aginan ako na ni boss. Abay ay, trip ko nga rutig sala. Saan na natanggat yung ulon? Tama nga no ikatin na ka ni boss. Nalpas kan. Okay. Okay, guys. Tomorrow again. Bye-bye. Hello, anak ko. Kaano nga'y nga gawid ka? Sana ko nga gawid, nanang. Kasano nga ron nga'y tiyanak mo? Kailiw na kakanaon. Mala, kasaritam. Ibagayo lata na tsak makaawid, nanang. Ay, basta kasaritam. Sige, nanang. Hello, anak. Hello, Mama. Kaano ngay nga agawid kayo? Agawid ak to, no? Awanon ti amam. Ha? Papanan ni Papa? Ay, basta. Sige. Tani,
di. Ada pa'y aramida ka na ko. Bye! Awanan, inidapnan, Lola. Na. Hay! Anyan jay inam. Apay ngay adi mo agawid ay. Saan da tayo siguro nakaykayat ni Mama, Lola? Eh, saan? Saan, apo? Kay-kayat na tayo. Makumikum na siguro at talaga iti trabaho na, apo. Ay, makonsensya akpay lakay. Mapay, bakat? Wala, tapinidit ta jay anak ta, anak asawa iti saan na ngay ayatan. Isuakas jay ti aramidon na ita. Binaybayan nan ti anak na. Paramit lakan ko ti pinanunot ta. Yamno kasapulan nga daw tayo ti pamakawan para iti day ta. Aramidan ta. Basta sublian na ko man ti pamilya na. Ewan nga rod lakay. Kanayon mo't nga ibagakin ko na day ta. Kanayon ti panagkid daw ko iti pasensya. Gapo iti panang pilit ta idiken ko ana. Kasi mo ti apo ko ta. Binaybayanan ti inana. Oy, awan ka din planom nga agawin. Hawanan, friend. Dituya ko ni Tiagnanayon. Apay, di ka mailiw iti anak mo? Mailiwak mo ta. Anya ngay. Aganos kami Diyak mo't nga rod ay ayatan ti amana. Hay. Sa anak anaragsak iti tayjay a lugar, friend. Dito iti ayan ti ragsak ko. Kili anak. Umadanin ti panagturpos mo iti kuleyo. Uwan, Papa. Kat agyaman kada kayo. Awanan yaman na. Pagrabangak ti mangpaadal kan ka anak ko. Kat agyaman mat. Tadi ka nang asawa iti sa bali. Nga uri pinanawan na tayo ni Mama. Mamay na ka anak ko. Kan talaga nga impamaysak ti atensyon ko kan ka. Agyaman Papa. Nakasingsingput ka kanyak. Ay, Oh, api akalata nagsanaay kayo. malaglagip ko ni mamam. Pabasulag ti bagik no apay pinanawan na ta. Aklunak, nagbalinak anaulpit kan ko na idi. Basit labindot na ungtak adagos. Papa, Sapay la kuma ta mapakawanak pa iti inam anak ko. Ay na, awanan friend, bumaketan. Awanan ti mayat amang itebel kadata. Wen nga rod. Uray pagkapela ko mati maisapulan ta, friend. Awan. Ay na, narsaak tamutin akas labulo, bumaketan. Kat. Anyat planong ngay, bakla. Agawitan sa laeng, tayo talangan agmula iti kamuti. Ay, wenen awan mo't balay ta dito'y Manila. Iso nga, agawid talaangan. Wen naimbagan ka at adadya asawa kan anak mo asang putam. Siyak ngay, agbababawi akasan anak ki asawa, ay isti nangasawa ko na kuma. Nanang! Ay, manay, anak ko! Sika ka din day ta. Nanang, siyak nga rod. Kumusta kayo? Ay, na anak ko ay. Apay nga itakalaang nga agawid. Apay adi may pulos na kontak ti cellphone mo. Ay, malala, sumrek ka man pa Agyaman at nanang. Nang. Ay na, anak ko, itugaw mo pa Pagawanan na ko, manang. Nakaliwaya. Di kay nasangsango nga inawaganan. Tatilat ang trabaho tinas asikaso. Ay, anak. Pudno club ka na tinagtrabahwam ijay Manila. Ha? Nakaamuan yun, anang. Isaw,
ti agwarwaras dito'y lugar tayo. Ada nga ta nakakita ken ka ijay. Uwen nanang. Ayan ti anak ko, ni Kelly. Aday di balayaw. Nabayagay nga ijay ti pagnanaedan na. Ha? Kasta ka dinang. Manipod nag-high school. Kinaykayat nan, tinagnaed ijay balayaw. Ta siyempre, maitid amin ti ama na, ti kasapulan na. Kailiw kung ti anak ko nanang. Ay ka, agawid ka. Tapno makita na ka ti anak mo. Nang, kasla mabainak mo. Alaki idin. Ay, umay ka. Ta kuyugan ka. Mapanta, ije balayaw. Agyaman na akta nagawid kan manay. Ay ayaten ka pa lang aging kaita. Inururay mi te panagawid mo. Pakawanin na ko, Mahulyo. Gapo iti papanaw ko. Sabay ko matamay ka na pa iti may sagon daway. Ay ayaten kalat nga asawak. Isu nga urean niya't nagbasulam iti kalabas. Mapakawan ka. Kat pakawanan nakmet, gapo iti kinaulpit ko idi. Amok. Naulpitakan ka. Isu apimanaw ka. Julio. Aywan. Ayan ti anak ta. Aday Jesseled, ingka kasarita. Kelly, anak ko. Anak, palasang ka talagan. Nagpintas ka, abi malasang. Dakil kan. Wen, mama. Balasang akon. Kat ubingak pa di pinanawan na kami. Pagkawanin ako, anak ko. Pagbabawiyak, di ba ng panaw ko kada kayo, idi ama. Di ka agdanag, mama. Saan kayo akakura? Nga uray kaya't kayo kumaasidiran. Ngam itata nakita kayo manan. Rumimbawlat tati panang ipatid ko kada kayo nga inak. Kailiw kayo unayan, mama. Anak. Anak ko ay kailiw ka matan. Patpat din ka unay, anak ko. Patpatkan kayo, mama. Sana ka nagimulay ti sakit tinagam kada kayo. Isuasan kayo kumana pumanaw. Tagdadan na tayo manan kada papa. Wen anak ko. Dituya ko ni Tiag na na yun. Katagyaman at tauray kas deti nararamid ko iti kalabas. Inawat naglanta iti amang. Awan nasaya at ngaitdan ti agimula iti sakit tinagam. No adda nakabasol kan ka katagkid daw iti pamakawan, pakawanam. Tatay kunada nga rudan, awan perpekto anay parswa. Bueno gagayam, di taan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Naimbag nga orasyo papagayam. Itagon daway, sagutan da kayo iti sabali manan, apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, di tao. Kayayatan ni Tata Julio, tatang. Ay, agtala ka! Ni Julio, tirumbaga pa kaya asawa ang tabak ng dayay. Ngam, tatang. Ay, napintas to tibiyag mo, iti sidong ni Julio. Agbiag ka to, akasla doon niya iti pudir na. Iso makikalay sa kakin ko, nanay. Kayat, tatang. Ay, sana natang kan ti ulo, manay. Basta makikalay sa kakin ko na. May sala kumatisaw. Manay, umay ka, agdatan tarabiin.
Sige. Umuna ka na maturog. Sumaruno akto. Saan kan samot ang naragsak? Kalkalpas ti kasarta. Umuna rabiita ita hanggang nakalidliday ka. Saan? Nasakit lang amin ti ulok. Ay ilutak ti ulo. Saan? No. At adangag sakit no mailot-ilot. Umuna ka na maturog, tas sumaruno akto. Sana ka makaturog no saan tangag kaamay manay. Alan, ubay kan. Tayo ton bigat katiyawid ka ni balay ko. Ala, maturog kan. Sana pa ya makaturog. Agtugtugawak pa ilaan dito eh. Manay, umay kakit din. Di ka di makauawat! Ha? Manay! Anya day ta? Awan, tatang! Sige, sige. Ah, Agit tatang nga roden. Agtana ka nga minan ah. ay ayatan ka manay. Nagyaroti pa nangarakop ko kan ka. Arakupan nakmet Nadagaang. Kaya't mo tapay-payan ka. Saanan? Ah, Maturog takit din. madamdama pay. Makaturturog ka din. Win nga rod. Madamdama pay. Manay, ay ayatan ka. Pilit na tatang kanana nga daytoy alak. Kaya palot ipagasan. Saan mo't nga rod nga isuda ti makikaida? Ay na, bakalagsan daytoy alak ay. Pagtala ka man. Di kag sangit-sangit takas ta. Pagimbagam ti pampanunutan may kanina nang mau. Apay rubuda ka. Pagsayatan mo ti magbagamay. Agsagan na kan, tayawin na kan ni Hulyaw. Ijayan da kalabalay na ti pagnaadan yaw. Ay na. Anya ngay nga rod no maisina kan kada kamay. Daytang nga rod kat. Nasakit tinakam ko amang panaw kada kayo, nanang, tatang. No apay ngamin nga impaasawa da kadagos. Katyak kumapay kayat ti makiasawa. Di tan tumitla ti turong na. Nasaysaya atin na ni Hulyo ti pakiasawam. Ngam tay makatumpong ka ti tay ti di mo amaw. Kaya nagalas ti ugali na lalakay. Tay bag ni Hulyo. Tadalawa ti nagana. Ada pa'y lugan na. Dakil ti balay na. Di abroad dagiti tuwag anak na. O anya tamaw no ala da kantoy di Amerika. Amumay ti kinarigat ti panagbiag tayo nakaw. Uray ko mano nakaadal kang gamsaman. Dayayan, pinagandaran ni Julio si Lugan. Papagkayin sa nanak ko. Malaos to daytan. Ikagluganan. Ha? Bakit? May kan, tay palugan tati anak ta. Wan! Mangan kan manhay. Naimas din dasar ko ataraon. Nalae nga agluto ti babaw nandito balay. Saan ka mabisin? Anyat kayat mo akanan. Awan. Nabsugak nga rod. Anyat imbusog mo kadi ka matnang nangan apulos. Oray merienda la kuma kadi ka pa nang ipaunag. Awan ganas ko amangan. Apay ngay. Basta awan ganas ko nga rod amangan. Kasta. Di napasbastusan na kasta. Julio, di mo musmusan ti imak. Sana siya ti pagpungtutam. Tamaibos ti pasidyak iti kastagar aramidam. Julio. Pagkipot ka. Agyaman ka kit di tayong kasar ka nga ure mamirmiraot ka lang. Diyos ko. Katadakal na giti mata na. Kabut-butang gayam dito yung tao na makaunod. Mangan kawin no saan, ha? When, Julio, mga anak ko na. Masikog akon, Julio. Okay. Apay nga ro, saan ka naragsa ka mang ipadamag kanya ka masikog kan? Kwa. San man na? Madilang amin tiriknak. Tati amok. Nasingput ka. Ngam sumagmamanupay la abulan ang nagdenata. Ngam nagbaliw kan. Nauyong kamit gayam. Basol mo matlag no apayan na uyong nak. Masurunak iti ugali mapakipot. Aywanam ta si Kugmaw. Di kag bisbisin. Tapno sana mairaman nga agbisin ta si Kugmaw. Nawatam.
Uwan, Julio. Kelly, anak. Ada pa sa lubong ko kan ka, anak ko. Anya data, papa? Dahito man, paborito mataraon. Hamburger with soft drinks. Ada pa chicherya. Mangan ka. Wow! Thank you, papa! Julio, sana nasaya at iti salon at no kasta ti kanayon nga ipakpakan mo kan ni Kelly. Apay sabidong ayaday tata, saan anasayata ko na manay. Makadadaal nga rod iti salon at no kanayon ti kakasta akan kanan na. Aha, nakasao ka man. Sikaya ati gumatgatang iti kanan na. Uri may sa piraso at tsukulit kat di mo pa'y may gatangan ta anak mo. Nagsasao ka kunamlan si Katibus Kunamlan sino ka? Apay, si Katibus iti da ito ay pagtangan. Nakaado ka manan, Julio. May sa pailaang timbagak. Nakasangapulo kan iti na ibaga. Kahit. Anya nga rod, tikayat mo mapasamak nga. Papa, mama, aga pa kayo kadimanan. Wen! Bayam! Ta sumapulak tumot iti pagtrabahwak. Tapno di ka sumanao akasta. Amo ka? Baknang ka? Idinto ta siya kat pobre aklaan. Julio, agsarita taman. Tangay danda ni inal daw meten nga agapata. Apay no, agsinatalangan. Wow. Tas si kagayam, ti kumarit kiti sina Ay kadwa na, day talakayam. Sina no sina, ngam no damadamag mo sa bali nga asawa, di ka kundi reklamo Wen! Awanan bibiyang kukan ka, basta di na kumamutan bibiyangan. Ay, agpanunot ka na imbag. Di ka agdara sudaw sa nakaw. Basta man dya ko nanang. Nauma akon iti ugkali da dya Julio. Pudno asa anak akab-kabilan nanang. Ngam ti emosyon ko ti maparigat. Kay, kasano nga roda na nakaw. Dya kayat nga ibati ti anak ko kini Julio. Iso dito'y balay ti pangibatsak iti anak ko nanang. Makigasang-gasatak ijay syudad. Maanusam nga tati trabahong dito ay. Medyo narigat. Ang dakal ti datong. Kunaknoan niya at trabaho tinyawag mo kanyak ng club mo dito eh. Ay, napintas ka may laeng. Para ayab ka lang kadagiti customer. I-assist mo la ida. No kasta. Sa anak nga agpa-i-table kadagiti customer. Si Cameron. Amom, depende la daytan. Si kaano kaya't mo ti agpa-i-table? Mabit lang nga. Kasaritak ni nanang ko. Isuto yung mauawag. O sige, mapan ka pa lang rod, iti rice rom. Tapno mangag mo ti inam. Hello, nanang. Ay na, anak ko. Ay, saan na kami paturugan to'y anak mo? Sangit na sangit. Sikat isap-sapulod na. May pa sinukon ni Julio. Ngam di na kaya ti sumurot iti amada. Sika may tisap-sapulod na. Ibagayo ta agawid ak tumutlaang nanang. Ay, kasarita man Sige, nanang. Hello, anak. Hello, mama. Kaano nga gawid ka? Anak, agawid ak mutla dagos. Wan. Agawid ak tuwan. Ala. Di ka nagsangit. Sikati kayat ko kay da, mama. Wan, agawid ak to. Manggad pa ni mama. Wan. Basta agawid ka na. Sige, anak ko. Ala, babayan. Wan. Ala, maturog kan, Wan. Basta ti panunutem, adaak lang iti abay mo. Sige. Bye, anak ko. Ti anak ko. Wow! Nagmayad ti music.
Wow! Kaalaak data music. Wow! Come on, partner! Sumala kayo mat ngamin Loko kayo ha? Buy-buyaan dak matlatan. Hoy, gusto ba itan? Ikakanupay aginan ako na ni boss. Abay ay, trip ko nga rutig sala. Saan na natanggat yung ulon? Tama nga no ikatin na ka ni boss. Nalpas kan. Okay. Okay, guys. Tomorrow again. Bye-bye. Hello, anak ko. Kaano nga'y nga gawid ka? Sana ko nga gawid, nanang. Kasano nga ron ngay tiyanak mo? Kailiw na kakanawon. Mala, kasaritam. Ibagayulat na nadyak makaawid, nanang. Ay, basta kasaritam. Sige, nanang. Hello, anak. Hello, Mama. Kaano nga'y nga gawid kayo? Agawid ako, no? Awanon ti amam. Ha? Papanan ni Papa? Ay, basta. Sige. Tani, adabay aramida ka na ko. Bye. Awanan, inidap nan, Lola. Na. Hay, anyan jay inam. Apay ngay adi mo agawid ay. Saan datoyo siguro nakay-kayat ni Mama, Lola? Ay, saan apo? Kay-kayat na tayo. Makumikum la siguro at talaga iti trabaho na, apo. Ay, makonsensya akpay lakay. Mapay, bakat? Una, tapinidit ta jay anak ta, anak asawa iti saan na ngay ayatan. Iso akas jay ti aramidon na ita. Binaybayan nan ti anak na. Paramit lagan ko na ti pinanunot ta. No, kasapulan nga kidaw ta iti pamakawan para iti dayta. Aramidon ta. Basta sublian na ko man ti pamilya na. Un nga road lakay. Kanayon mo't nga ibagakken ko na dayta. Kanayon ti panagkidaw ko iti pasensya. Gapo iti panang pilit ta idiken ko ana. Kasi mo ti apo ko ta. Binaybayanan ti inana. Oy, awan ka din planong nga agawin? Hawanen, friend. Dituya ko ni Tiagnanayon. Apay? Di ka mailiw iti anak mo? Mailiwak mo't anya ngay. Aganos kami Jakmut nga rod ay ayatan ti amana. Hay. Sa anak anaragsak iti dayjay a lugar, friend. Ditoy ti ayan ti ragsak ko. Kili anak, umadanin ti panagturpus mo iti kuleyo. Uwan, Papa. Kat agyamanak kada kayo. Awanan yaman na. Pagrabangak ti mang paadal kan ka anak ko. Kat agyamanak mat. Tadi ka nang asawa iti sa bali. Nga uray pinanawan na tayo ni Mama. Mabay na ka anak ko. Kan talaga nga impamaysak ti atensyon ko kan ka. Agyamanak, Papa. Nakasingsingput ka kanyak. Ay, Oh, apay akalata nagsanaay kayo. malaglagip ko ni mamam. Pabasulag ti bagik no apay pinanawan na ta. Ha? Aklunak, nagbalinak anaulpit kan ko na idi. Basit labindot na ungtak adagos. Papa, Sapay la kuma ta mapakawanak pa iti inam anak ko. Ay na, awanan friend, bumaketan. Awanan ti mayat amang itebel kadata. Wen nga rod, uray pagkapela ko mati maisapulan ta, friend. Awan. Ay na, narsaak tamutin akas labulo, bumaketan. Kat, anyat planom ngay, bakla. Agawitan sa laeng, tayo talangan agmula iti kamuti. Hay,
Wanan awan mo't balay ta dito'y Manila. Iso nga, agawid talaangan. Wan naimbagan ka at adadya asawa kan anak mo asang putam. Siya ngay, agbababawi akasan anak ki asawa, ay nangasawa ko na kuma. Nanang! Ay, manay, anak ko! Sika ka din, dayta. Nanang, sak nga rod. Kumusta kayo? Ay, anak ko, ay. Apay nga itakalaang nga agawid. Apay adi may pulos na kontak ti cellphone mo. Ay, malala, sumrek ka man pa eh. Agyaman ak, nanang. Nang, ay na, anak ko, itugaw mo pa eh. Pakawanan da ko, manang. Nakaliwayak. Di kay nasangsango ngay nawaganan. Tatilatan trabaho, tinas asikasok. Ay, anak, pudno aya, club ka naw tinagtrabahwam ijay Manila. Ha? Nakaamuan nyo na, anang. Isaw, tiagwarwaras dito'y lugar tayo. Ada nga ta nakakita kan ka, ijay. Uwan, nanang. Ayan ti anak ko, ni Kelly. Aday di balayaw. Nabayagan nga ijay ti pagnanaudan na. Ha? Kasta ka dinang. Manipod nag-high school. Kinaykayat nan, tinagnaud ijay balayaw. Ta siyempre, maitid amin ti ama na, ti kasapulan na. Kailiw kung ti anak ko, nanang. Ay ka, agawid ka. Tapno makita na ka ti anak mo. Nang, kasla mabainak mo. Alaki idin. Ay, umay ka. Ta kuyugan ka. Mapanta, ije balayaw. Agyaman na akta nagawid kan manay. Ay ayaten ka pa'y lang aging kaita. Inururay mi te panagawid mo. Pakawanin da ko, Mahulyo. Gapo iti papanaw ko. Sabay ko matamay ka na pa iti may sagun daway. Ay ayatan kalat nga asawa. Isu nga urean niya't nagbasulam iti kalabas. Mapakawan ka. Kat pakawanan nakmet. Gapo iti kinaulpit ko idi. Amok. Naulpitakan ka. Isu apimanaw ka. Julio. Aywan, ayan ti anak ta. Aday Jesseled, ingka kasarita. Kelly, anak ko. Anak, palasang ka talagan. Nagpintas ka abim malasang. Dakil kan. Wen, mama. Balasang akon. Kat ubingak pa di pinanawan na kami. Pagkawanan ako, anak ko. Pagbabawiyak, di pa nang panaw ko kada kayo, iti ama. Di kay agdanag, mama. Saan kayo akagura? Nga uray kayat kayo kumaasidiran. Ngam itatanakita kayo manan. Rumimbawlat tati pa nang ipatag ko kada kayo nga inak. Kailiw kayo unayan, mama. Anak ko ay, kailiw ka matan. Patpat din ka unay, anak ko. Patpatkan kayo, mama. Sana ka nagimulay ti sakit tinagam kada kayo. Isuasan kayo kumana pumanaw. Tagdadan na tayo manan kada papa. Wen, anak ko. Dito'y ako nitiag na na yun. Katagyaman at turay kasi tinararamid ko iti kalabas. Inawat naglanta iti ama. Awan nasaya at ngaitdan ti agimula iti sakit tinagam.
No at da nakabasol kan ka katagkid daw iti pamakawan, pakawanam. Tatay kunada nga rudan, awan perpekto anay parswa. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo.